Thutha wa gutura njera kwa ihinda rĩa mĩaka 25, Simon Lokwacheria ndaretĩkagia maũndũ marĩa aracemanirie namo, akiuga bũrũri nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene. Mambo yale naona saa hii sio yale naona wakati ile. Wakati ile hata simu haikuwa, lakini saa hii nasikia mambo, maana naona kwa TV, naona mambo imebadilika kabisa. Hii area hii vile zinaona hapa haikuwa hivi. Ilikuwa tu nyumba ya manyasi ilikuwa imejaa huko. Lokwacheria arekereirio kuma njera-inĩ ya Rumuruti kuria akoretwo akigeria gucokia cira wake riko, akiuga oheirwo mahĩtia atekĩte thutha wake guthitangirwo kuria akihuthira hinya mukiriku. Aikirio ngono rimwe na wa Subukia kuria athiĩte gwetha mũirĩtu marĩ ndugu, ona gũtuĩka ndamenyaga ngari ĩrĩa yamukuĩte yarĩ ya kũiywo na arĩa marĩ nayo umwe wao ari mũratawe magĩthara. Mimi nimekaa tu kwa gari, nilistukia mabunduki, serikali imesunguka hiyo gari yote. Kumbe hii gari ilikuwa inafuatwa na CID kutoka Nanyuki. Nilistukia tu hapo. Kaambiwa hivyo bila ulivyo. Nikashukua mkono na nikatolewa. Kutolewa kaingizwa nikapelekwa mpaka station. Amekuwa jela kwa zaidi ya miaka 20, ambaye kwanza alifungwa kwa sababu alihukumiwa kunyongwa kwa makosa 5 ambayo alikuwa najumuika pamoja, na baadaye ikaweza kubadilishwa kukuwa ni kifungo cha maisha kwa makosa yote 5. Ona gũtuĩka nĩ acokire akĩnyihirio kĩoho gĩake nginyagia mĩaka 35, Lokwacheria nĩ ahotire gwĩtetera na ararekererio, itua rĩrĩa rĩamũkĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ andũ a nyũmba na arata. 35 years kuanzia mahali ambapo nilifungiwa siku ile. Na haikuwa, najua robbery wakati hiyo haikuwa na kitu inaitwa remission, tunahesabiwa usiku au wangapi. Siku ni moja na inahesabiwa hivyo. Amefika mwisho wa kifungo chake na tunamruhusu kwenda nyumbani. Kama familia sisi ni furaha sana. Tunajua saizi kama tutasaidiana na kila mtu yote, ukiangalia nyanya wetu, wajomba, sisi kama mwenye tunamuita mjomba na watoto wao wadogo wote, kila mtu yote anafurahia sana. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa njera ya Rumuruti Justus Akanyenya augĩte muohwo ũcio acenjetie mĩgendere yake na rĩu kũria mũingĩ kũmũiyũkia tomwe wao. Simon Lokwacheria aingĩrire njera ĩno thutha wa kuohwo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 thutha wa kuonekana na mahĩtia ma kũiya kĩa hinya, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekererio njera, rĩu akĩhingũra fairo njerũ mũtũrĩre-inĩ wake. Ngiribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.